Analogi jaringan komputer pada saat ini, istilah komputer yang awalnya dianggap sebagai seperangkat alat yang terdiri atas monitor, keyboard, mouse, hingga personal komputer, PC, desktop yang relatif berat dan sulit dibawa berevolusi menjadi lebih ramping dan berteknologi mikro. Perangkat-perangkat komputer tersebut dapat terhubung satu sama lain melalui media tertentu menggunakan aturan protokol yang sama yang disebut jaringan komputer. Jaringan komputer atau komputer network merupakan hubungan antara beberapa peranti keras komputer melalui media transmisi memungkinkan untuk dapat saling berkomunikasi satu sama lainnya. Contoh komunikasi ini adalah chatting, berkirim email, saring data, dan sebagainya. Prinsip dasar jaringan adalah proses pengiriman data dari pengiriman ke penerima melalui media komunikasi tertentu. Sinyal digital. Sinyal digital adalah gelombang data yang dipancarkan dalam bentuk pulsa yang mereferensikan tinggi rendahnya sebuah tangan. Terdapat dua buah nilai keadaan pada sinyal digital, yaitu 0 dan 1 atau bilangan digit, bit. Sinyal digital merupakan sinyal yang secara default dikirimkan dan diolah oleh setiap peranti elektronik, khususnya komputer. 2. Sinyal analog. Sinyal analog merupakan data yang ditransmisikan dalam bentuk gelombang sinusoidal secara kontinu yang mengandung informasi tertentu. Perbedaan utama antara sinyal analog dan digital adalah bentuk dan besar gelombang. Pada sinyal analog terdapat dua parameter penting yang mengaruhi kualitas sinyal, yaitu amplitudo dan frekuensi. Personal Area Network, atau disingkat PAN. PAN merupakan area jaringan terbatas yang dibangun dan digunakan oleh seseorang melalui peranti komputer melalui gelombang radio yang dapat menghubungkan beberapa peranti sekaligus. Biasanya jarak maksimal untuk melakukan transmisi data antar peranti yaitu 10 meter. Namun beberapa hasil riset laboratorium menunjukkan bahwa teknologi PAN dapat mencapai radius 1 mil atau sekitar 800 meter. Sebagai contoh, ketika seorang pengguna mengaktifkan USB wireless atau Bluetooth pada laptopnya untuk mengontrol beberapa peranti sekaligus, seperti web kamera, digital kamera, MP3 layar, printer, smartphone, dan lain-lainnya. Teknologi yang biasa digunakan untuk melakukan transmisi data antar device dalam PAN adalah Bluetooth dan infrared. Infrared sendiri merupakan radiasi elektromagnetik seperti ultraviolet dan X-rays. Infrared sering dijumpai namun tidak dapat dilihat langsung oleh mata. Data yang disalurkan dapat menembus dinding, kain ataupun tas sehingga sangat fleksibel dan portable dalam penggunaannya. Teknologi Bluetooth sudah dikembangkan oleh badan internasional bernama Bluetooth Special Interest Group sejak tahun 1999. Konsumsi daya listrik yang kecil serta jarak jangkauan transmisi yang cukup luas membuat PAN lebih populer daripada LAN atau Local Area Network. Ada beberapa keunggulan dari teknologi PAN yaitu: yang pertama adalah konsumsi daya listrik yang kecil memungkinkan peranti jaringan bekerja lebih tahan lama. Kedua, fleksibel dan mobilitas tinggi. Memudahkan pengguna menghubungkan beberapa perangkat sekaligus tanpa media kabel serta dapat terhubung meskipun terhalang tembok. 3. Sederhana dalam instalasi serta kecepatan akses data yang cukup tinggi dalam hal transfer data antar peranti dalam jarak tertentu. Keempat, biaya lebih murah daripada LAN ataupun WAN. Yang terakhir yaitu 5. Dapat mengadopsi berbagai jenis topologi jaringan. Selain memiliki keunggulan, PAN juga memiliki kekurangan yaitu jarak transmisi data hanya 10 meter dari sumber data serta kecepatan transmisi data yang rendah, sehingga tidak bisa dipakai untuk transmisi dalam jumlah yang besar. Local Area Network, LAN. Local Area Network, atau yang lebih dikenal sebagai jaringan lokal, merupakan sekumpulan peranti jaringan yang terhubung satu sama lainnya.
Jaringan ini memiliki daerah jangkauan 100 meter sampai 2 km, tergantung jenis kabel penghubung yang digunakan. Kecepatan transfer data 1-100 Mbps atau sekitar 125.000-12.500.000 karakter per detik. Jaringan lokal memiliki karakteristik sebagai berikut: memiliki kecepatan lebih tinggi dibandingkan PAN yang mampu mentransmisikan data dengan kecepatan 100 Mbps hingga 1 Gbps, memiliki daya jangkauan lebih luas dibandingkan PAN meskipun hanya berkisar 2 km, sehingga cocok diterapkan pada jaringan skala kecil dibandingkan MAN. Biaya instalasi lebih murah, tidak membutuhkan jasa provider. Pada jaringan lokal terdapat dua jenis pilihan media transmisi yang digunakan, yaitu sebagai berikut: media kabel seperti twisted pair dan fiber optik. Standar komunikasi jaringan yang digunakan adalah IEEE 802.3 tentang Ethernet yang dibagi menjadi tiga jenis, yaitu Ethernet, Fast Ethernet, Giga Ethernet 2. Media nirkabel seperti gelombang radio, wireless. Media gelombang radio dikategorikan jaringan lokal, biasanya menggunakan standar IEEE 802.11 yang terbagi menjadi beberapa tipe, antara lain 802.11a, 802.11b, 802,11 gram dan 802,11n. J. Metropolitan Area Network, MAN. Sebuah jaringan komputer dikatakan sebagai MAN jika memiliki jarak atau radius media transmisi antara 10 hingga 50 km. MAN merupakan gabungan beberapa LAN yang saling terhubung satu sama lainnya meskipun berbeda topologi secara fisik maupun secara virtual. Sebagai contoh, sebuah perusahaan manufaktur di kota Solo yang memiliki beberapa cabang perusahaan di beberapa kota seperti Sukoharjo, Karanganyar, dan Sragen. Perusahaan tersebut ingin menerapkan sebuah sistem informasi secara terpusat sehingga diperlukan sebuah infrastruktur jaringan yang mampu menghubungkan ketiga cabang tersebut ke kantor pusat. Jaringan MAN ini dalam penerapannya sering memakai media wireless karena faktor biaya pembangunannya yang murah, fleksibel, dan andal digunakan untuk koneksi jarak jauh hingga 50 km dibandingkan menggunakan media wire atau kabel. WAN, Wide Area Network, adalah jaringan yang sangat tepat bagi perusahaan yang mengutamakan efektivitas dan efisiensi komunikasi serta integrasi data dalam jaringan yang sama dan koneksi jaringan dengan area wilayah yang luas, baik antar negara, benua bahkan di seluruh dunia. Jadi saya ambil kesimpulan WAN itu memiliki dua jarak antar komputer, yaitu jarak antar komputer 1-10 meter 100 meter sampai 1 km 1-10 km 10 kurang dari 100 km. Lokasi, area, ruangan gedung perkantoran kota kabupaten, provinsi negara benua planet. Media transmisi kabel UTP, wireless LAN kabel UTP, kabel telepon kabel fiber atau kabel telepon kabel fiber optik, gelombang radio kabel fiber optik, satelit. Jenis jaringan LAN MAN WAN Internet. Ini adalah skema dari WAN. Karena jarak yang jauh, media kabel koper tidak mampu menjangkau sehingga sistem WAN lebih sering menggunakan sambungan berbasis satelit atau kabel fiber optik yang ditanam di bawah laut. Sekian dari saya, kurang dan lebihnya saya mohon maaf karena kita di sini sama-sama belajar. Kecepatan jaringan komputer. Sebuah jaringan komputer lokal yang dikembangkan saat ini jika dilihat berdasarkan kecepatannya dibagi menjadi 4 jenis, yaitu sebagai berikut. 1. Low Speed PC Network. Kecepatannya yang lebih kecil dari 1 megabit per detik sering diterapkan di laboratorium. 2. Medium Speed Network. Kategori jaringan dengan speed middle ini adalah berkisar 1-20 megabit per detik. Kategori ini dapat digunakan oleh perusahaan kecil yang tidak terlalu mementingkan kecepatan transfer data.
Bermodalkan Ethernet Card (NIC) atau kartu jaringan 10 Mbps, kabel coaxial, konektor RG58, dan T-konektor, hub, kita sudah dapat membangun jaringan dengan kategori ini. 3. High-speed network. Untuk karakteristik jaringan high-speed ini, kecepatannya bias mencapai lebih dari 20 Mbps bahkan 100 Mbps. Pada saat ini, semua komponen pendukung jaringan yang tersedia di pasaran biasanya sudah mendukung high-speed network. Empat, Super High Network. Kecepatan jaringan model ini bias mencapai 1 Gbps atau lebih. Akan tetapi konsekuensinya, peranti kerasnya juga semakin mahal.